Baphakame banikeza imbeko abazimasi benkonzo yomngcwabo kaZolani Mtshotshisa ngethuba umzimba wakhe ungena kwiholo lesixeko saseMonti. Ibhokisi yakhe ebegqunywe ngeflegi yeli loMzantsi Afrika ukuhlonipha indima edlalileyo ngethuba engunozakuzaku weli eCote d'Ivoire. UMtshotshisa ubhubhe ngomhla we-18 kule nyanga kwisibhedlele seli loMzantsi Afrika. Unyana wakhe uLanga Mtshotshisa uthi utata wakhe uza kumkhumbula ngeemfundiso zakhe. He wasn't just a father to me, he was my teacher, my role model, my protector, and my friend. My dad taught me so many things, not just with words, but with actions. He showed me what hard work looks like and what honesty sounds like and what love feels like. Whether it was a quiet word of encouragement or a strong arm around my shoulder, he was always there when it mattered. Ngonyaka ka-1979 eneminyaka engama-21, uMtshotshisa wabhacela eLesotho eye kusebenza namanye amalungu e-ANC. Ugxa wakhe uSivuyile Qhayiya uthi lo kaMtshotshisa wadlala indima enkulu ekulweni inkululeko kwaye ube yinkuthazo kuninzi lwabantu abatsha ngexesha lakhe. It is thanks to people like Zolani, who, as I said, courageously reintroduced the politics of the ANC in the youth and students movement. And that served as an inspiration for many of us to enlist in the ANC and its military wing, Umkhonto weSizwe. Phakathi kwabo bebeze kunikezela imbeko yokugqibela kweli qabane kuquka usekela nobhala we-ANC uNomvula Mokonyane, uAdvocate Vusi Pikoli, usekela mphathiswa wesebe lezonxibelelwano uMondli Gungubele kunye nenkulubaphathiswa yephondo uOscar Mabuyane. UMabuyane umchaze uMtshotshisa njengomntu obebachasile oosopolitiki abangenanyani. In my conversations with him, he was worried about the new culture of telling lies to further political and personal ambitions within the ANC and in the broader society. Kwa-Ambassador Mtshotshisa, inyaniso ibiyinyaniso. UMabuyane ugxininise ukuba eli qabane lifumene isigaba sesibini somngcwabo okhethekileyo belikumzekelo omhle kwipolitiki yoMzantsi Afrika. UMtshotshisa ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela kumadlaka aseCambridge. NdinguYamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK eMonti.